Jesteśmy na terenie zlikwidowanej kopalni, jak widać tak dość mocno zlikwidowanej. I znalazłam takie zapiski, kalendarze z roku 94-95. Możliwe, że gdzieś tak to nie działa tamtego czasu, że ten budynek jest wyłączony. I generalnie to w tym budynku była cechownia. Tutaj mała uwaga, czym jest cechownia, ponieważ właściwie nie wszyscy muszą to wiedzieć. Otóż jest to ta część kopalni, w której górnicy się zbierają i ogarniają przed zjazdem w dół lub już kiedy wrócą na powierzchnię, a także odbywają się tam górnicze uroczystości. Okej, idziemy do biura, czyli przeczytałam dział zatrudnienia i spraw socjalnych i tutaj to stare biuro robi jakieś tam wrażenie mimo wszystko. Filary, wszystko stwarza taki silny klimat właśnie minionego ustroju. Mamy też kasę, jakieś stare meble, przejścia dalej, które są niestety zamurowane. Kapitalne światło tu jest, jakbyście chcieli do zdjęć. Tak, tablica informacyjna, tam jeszcze z informacjami dla pracowników kiedyś. Tu zakładowy regulamin pracy, oczywiście pusty dzisiaj. Strasznie porozkradany jest ten budynek. Właśnie to mnie zdziwiło, że pozabezpieczany, a taka rozwałka. Tam jest teren czynnej firmy. Trzeba uważać. Zdecydowanie. Chociaż jest niedziela, może tam nikogo nie ma akurat. Wow. O fuj, tu pleśnią daje. Sala konferencyjna. Okrągły stół. Tylko trochę przemoczony. Ja pierdzielę, jak to ślisko, ale pleśń jest śliska. Lipa. Okej. Idę dalej. Po ustaleniu, że pleśń jest śliska. Nie chcę tam podchodzić. Żeby nikt się nie zainteresował po prostu. Pewnie się da wejść z drugiej strony. Albo coś. Ładny sufit. Ładne graffiti całkiem. Są jakieś stare. Nie, to jest puste. Chcesz ze mną chodzić? Nie chcę. Już mam z kim chodzić. Nawet się zaobrączkowałam. To jest ten kierownik działu marketingu. Trochę mu nie pykło z tym marketingiem. Będziesz nowym dyrektorem? Nie. Ja też nie chcę. Ojej. Co to takiego? Im wyższe stanowisko, tym cięższe pali. Dokładnie. No. Co wyżej, jeszcze wyżej? Seba już poszedł? Aha. O. Jeszcze jakieś wzorki na tapecie. Tam były w ogóle. Patrz, ale że tu tapeta została. Tapeta łazienkowa. Ojeju. Bethesda mocno. Fallouty z Bethesdy mocno. Okej, to tak, stamtąd przyszliśmy. Jeszcze by wypadało wejść na górę.
Stare dokumenty. Aparatu nie wyłączyłam. Oświadczenie. W związku ze zmianami... Jakiś 91 rok. Ze zmianami czego? Umowy? Coś tam w kasie? Jej. No ciekawe. Coś fajnego? Tak. Standard. W takich rozwałkach. Szafa. Nic. Trochę mchu, trochę pleśni. Puste szafy. Norma. Tu? Nie wiadomo, co tu było. Tu jest tabliczka. Hala maszyn. Okej. To jest ładne. Tutaj. Kartografia. No i nic takiego z tej kartografii też nie zostało. Czy to są stare etykiety z piwa? Tak. Jeju. Lubię takie stare rzeczy. Ojej, a tu z żarcia. No tak, do piwa to paprykarz i ryby pasują jak ulał. Teoretycznie nie piję piwa alkoholowego. Już. A tu co? Espania 82. Też jedzonko. Fajny akcencik taki. Tu był jeszcze kiedyś safe. Oczywiście jest pusty. Jeszcze nazwiska z przedrostkiem kolega, czyli dawny ustrój mocno. To chyba by było tyle, nie? Tak mi się zdaje. O, to by było na tyle. Dobra, to jeszcze rejestracja drogi w dół. A dawno nie szłam takimi schodami, kurde. Człowiek przez tę pandemię rozbestwił po jakieś z przewodnikiem czy coś. Piętro. Dobra. Lecimy.